Ял хуҫалӑхне аталантарса хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ чӗр тавара хаклама вӗренесси, туристсене илӗртесси тата халӑха пӑшӑрхантаракан ытти ыйтусем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулса вӗсен шухӑшӗсене итлерӗ. Ҫивӗч ыйтусене район ертӳҫисемпе иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗ. Чакаҫ ял тӑрӑхне кӗрекен Мӑкӑр ялӗ ҫумӗнчи капмар бетон кӗпер Чӑваш Енӗн асамлӑ вырӑнӗсенчен пӗри шутланать. Кунта яланах ҫын йышлӑ. Ӗмӗр каялла тунӑ архитектура объекчӗпе паллашас текенсем ытти регионтан та килсех тӑраҫҫӗ. Ку кӗпер Мускавпа Хусана ҫыхӑнтаракан ҫул пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак каҫӑ урлӑ ҫар хатӗрӗсем турттарнӑ. Хальхи вӑхӑтра вара вӑл нимле документра та ҫук. Пуҫлӑхсем ун пирки маннӑ тесен те юрать. Пӑхса тӑракан пулманран бетон конструкци тӗпренме пуҫланӑ. Ун таврашӗ те юхӑнса пырать. Олег Николаев ҫак аваллӑх пуянлӑхне хӑтлӑлатса туристсен маршрутне кӗртмеллине палӑртрӗ. Паллах, ҫак объекта та эпир хамӑр туристсен маршрутне кӗртӗпӗр. Анчах та нумай ӗҫсем тумалла ман шутпа. Ку чӑн малтанах ҫакӑнта килекен халӑх, курма килекен халӑх хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнма пултарчӗ тесе тата унсӑр пуҫне, паллах, экологи нормисене те пӑхӑнма пултарччӑр тесе. Мӗншӗн тесен ҫак тӗрлӗ енлӗ мусора пуҫтарса ӑна турттарса кӑларасси енӗпе те ман шутпа йӗркелемелле. Паллах, чӑваш сувенирӗсем ҫукки те куҫа курӑнса тӑрать. Ҫак ӗҫсене йӗркелесессӗн ман шутпа кунта халӑха килме те меллӗрех пулӗ тата ҫакӑнти ӗҫлекен предпринимательсене валли те интереслӗ те тупӑшлӑ ӗҫ пулма пултарӗ тесе шутлатӑп. Кунтах Олег Алексеевич халӑхпа калаҫрӗ. Пӗрисене йӗркеллӗ ҫул ҫукки, теприсене ял пурнӑҫӗнчи ытти ыйтусем шухӑшлаттараҫҫӗ. Ҫакӑн пек тепӗр тӗлпулу Шӑхасанта иртрӗ. Кунта районти ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем сӑмах илчӗҫ. Мӗн тунипе паллаштарнӑ май вӗсен ыйтса пӗлмелли те нумай. Сухайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов, сӑмахран, халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан программӑпа усӑ курас тӗллевпе 28 заявка та хатӗрленӗ. Ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртес тесен 40 процентне халӑхӑн тӳлемелле. Кӳршӗллӗ Тӑвай районӗнчех, сӑмахран, ҫакӑн евӗр ӗҫсемшӗн ял ҫыннисем 20 процентне кӑна тӳлеҫҫӗ. Ҫамрӑк пуҫлӑх халӑха пулӑшас ӗҫре пӗр пек майсем тума ыйтрӗ. Ҫак ыйтусене пӑхса тухма эпир халь ятарлӑ правительство комиссийӗ туса хунӑ. Правительствӑн финанс министрӗ Ноздряков Михаил Иванович ертсе пырать. Ҫак эрнере вӗсен пӗрремӗш ларӑвӗ пулать. Вӑл ларура как раз ҫак ыйтусене те пӑхса тухасшӑн эпир. А тепӗр эрнинче тепӗр пуху ирттеретпӗр пӗтӗм район администраци пуҫлӑхӗсемпе ҫак ыйтусене пӗтӗмӗшле сӳтсе явӑпшӑн. Унта виҫӗ тема пулать. Ял поселенисене ҫак укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерес йӗркене пӗртак ылмаштарасшӑн. Сирӗн, сирӗн нумайрах возможностьсем пулччӑр тесе. Ҫавӑнпа ҫав енӗпе ӗҫлетпӗр. Халӗ вырӑнти пуҫлӑхсем ҫан тавӑрсах ял сӑн-сӑпатне улӑштарма май паракан калӑпӑшлӑ проектсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Ку тӗллевпе кӑна 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫламашкӑн патшалӑхӑн тӗллевлӗ программи пулӑшать. Пире 260 миллион укҫа уйӑрса панӑ паянхи кун. Шел пулин те, 58 миллионне кӑна илетпӗр эпир. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен проектсем ҫук. Енчен те эпир сирӗнпе проектсене хатӗрлеймерӗмӗр пулсан малалла та, эпир ҫакӑн пек вот хамӑра даже панӑ укҫана та пурнӑҫа кӗртейместпӗр шел пулин те. Кунта садиксем те тума пулать, школа пристройӗсем те тума, ялта спортзалсем те тума пулать, ҫулсем те тума пулать тата ытти тӗрлӗ енлӗ инфраструктурный объектсене ялсенче тума пулать. Пирӗн просто сирӗнпе хатӗрленмелле те ҫав япаласене тумалла. Шӑхасантах регион ертӳҫи нумай пулмасть ҫӗнелсе икҫӗр ҫулне паллӑ тунӑ шкулта пулса курчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче кунта Ҫеҫпӗл Мишши вӗреннӗ. Кӗнекесемпе интересленнӗ, нумай вуланӑ. Учительсем вӗрентнинчен те вӑл маларах кайма тӑрӑшнӑ. Шӑхасан шкулне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл Мишши Теччӗ хулинче учительсене хатӗрлекен семинарине вӗренме кӗнӗ. Аслӑ поэтӑмӑра кунта сума суса пурӑнаҫҫӗ, унӑн кун-ҫулӗпе тата поэзири пултарулӑхӗпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштараҫҫӗ. Кунтах Канаш районӗн тӗп вулавӑшӗ вырнаҫнӑ. Унпа паллашнӑ хыҫҫӑн ӗҫлӗ тӗлпулу районти культура ҫурчӗ умне куҫрӗ. Хӑнасене вырӑнти хастарсем ҫу пуянлӑхӗпе кӗтсе илчӗҫ. Кӗр мӑнтӑрне те вӑхӑтлӑ пухса кӗртесчӗ терӗҫ. Кӑҫал ӑнса пулнӑ тыр-пула лайӑх пурса кӗртмешкӗн ырӑ сывлӑх патӑр. Пӗрле ӗҫлер, пӗрле пурӑнар. Ҫапла пултӑр. Ҫывӑхри лапамра утӑ тултарса хатӗрленӗ ларкӑчсем ҫинче патшалӑх комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Пухӑннисем ял хуҫалӑхӗнчи ыйтусене хускатрӗҫ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – Чӑваш Енре туса илнӗ тыр-пулпа пахча-ҫимӗҫе тата ытти чӗртавара хамӑр тӑрӑхрах тирпейлеме пуҫласси. Ҫакна тумалли майсем пирӗн ҫук мар. Малтанах хуҫалӑхсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме вӗренмелле, кооперативсем йӗркелемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.